Vous êtes tenace, n'est-ce pas? Votre allié a tenté de m'affronter et en a payé le prix. Il est maintenant mon serviteur. Et il va vous tuer. Debout, mon petit dragon. Détruisez. Trop tard, mes amis. La corruption de Nefarius s'empare de moi. Je ne peux plus me contrôler. Je vous en supplie, mortels. Fuyez! Fuyez avant que je perde tout contrôle. Le feu noir se déchaîne dans mon cœur. Je dois le libérer. Flamme, mort, destruction. Tremblez, mortels, devant la colère du Seigneur. Je dois lutter.
jeu commence. Voyons maintenant s'ils peuvent affronter